بسم الله الرحمن الرحيم. 336-нчы гьадис. عن إبراهيم التيمي عن أبيه قال: كنا جلوسا عند عمر. Биз Умар асгьабаны янында олтургъан эдик. فأثنى رجل على رجل في وجهه. Шонда биз де бар ерде бир гиши, Ибрагьим Тайми айта оьзюню атасындан, бир адамны бетине къарап макътады деп айта. فقال: عقرت الرجل عقرك الله. Умар асгьаба айтды дей макътагъан гишиге: «Адамны сен сойдунг, Аллагь сени сойсун». Бу арапларда къолланагъан сёзлер, адар шей деп айтылагъан йимик бизин тилде. Ай, Умар асгьаба дуа неге этди огъар ачувланып? Адамны дини бузулагъан затны этдинг, сени яшавунг бузулсун деп. Ай, шо адам дагъы этмесин шо затны деп ачувланып айтагъан зат. Биревню сен дини бузулмагъа себеп боламысан, сени дюньянг, яшавунг бузулмагъа тийишлидир деген маънададыр. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.